Ini artis tapi kok enteng sekali ya. Jadi ragu. Ya, kita buka ya. Artis ini enteng banget. Wih. Wih. Ayo cepetan deh. Berat juga sih. Kita langsung coba saja ya teman-teman. Dari tadi nih guys. Nah, ya apa ini? Gini nggak bisa dipakai ini. Coba lagi ya. Ah. Aduh. Nggak bisa dipakai ini guys. Apa ini? Oke lah, kita copy lagi lah. Aduh, gimana ini? Oke lah, coba kita ejek dulu dah. Kita ejek dulu. Kita masukin lagi. Port satunya dah. Pasti rusak ini, kayaknya sih ada, tapi enggak bakalan kena itu. Replace aja deh. Iya. Tuh, gak bisa. Dihapus dah. Dihapus saja. Tuh, malah hang. Ini gimana ini?
Padahal mau mindahin semua file ini guys. Berapa ini? Ini 389 giga. Kalau 4 giga aja enggak mau, terus gimana ini nasibnya ini? Coba lagi ya. Di sini enggak guys. Kosong, volumenya enggak ada. Padahal tadi sudah diformat ya. Sekarang kosong. Gimana ini? Help kali ya, help ya. Explore juga. Oh, tak diformat guys. Format lagi. Kita kasih nama oke gitu aja ya. Ayo format lagi dah. Sekarang nggak bisa. Tadi bisa loh. Katanya nggak connect bener. Oh, kita cabut lagi. Kita konekin lagi dah. Oh, mau dia. Nggak keluar. Tuh. Biasanya di sini kan ada ya. Di sini ada ya. Nah, teori statis.